ขียนแล้วก็อ่านทุกวันนะคะบอบพรักเตอร์ก็อธิบายเดี๋ยวอธิบายต่อนะคะ how it's going to happen but describe your lifestyle in as much detail as possible and you're going to find โทษนะคะแป๊บนึง exactly what you want how you want to live the kind of home you want to live in the vacations you want to take the clothes you want to wear the people you want to mix with this is a want list and understand you don't have to know how it's going to happen but describe your lifestyle in as much detail ไลฟ์สไตล์ก็คือชีวิตการเป็นอยู่นะคะไลฟ์สไตล์ชีวิตการเป็นอยู่เนาะคุณอยากได้ยังไงก็อธิบายไปอย่างละเอียด detail as possible and you're going to find that as you do this things start to happen now here's the second point I said there was 3 points 1 2 and 3 the second this is the stumbling block for most people I want you to sit down and in the present tense write out your financial situationอันนี้นะคะคือเขียนเกี่ยวกับเรื่องการเงินในครอบครัวนะคะคือเขียนไว้อย่างละเอียดเราเขียนตามความจริงเนาะ Do you know most people don't know what their financial situation is? My wife was a financial planner for a long time and a very good one. She would help people really lay out their finances. In fact, it was one of the reasons that I really loved her so much in the first place because she showed me how to do it. But you know, the average individual doesn't know what they're worth. I remember a man coming in, he's a man I know, he came in and he wanted her to help him with his finances. He had a goal of being worth $3 million. The guy was already worth $5 million and didn't even know it. Most people have no idea what they're worth. They have no idea. They really don't. They don't have a balance sheet. I have a good friend of mine that's just written a book, The Millionaire Maker, Laurel Langmeyer. You should buy the book, The Millionaire Maker. I was coaching her when she was working for Chevron for $75,000 a year. She's worth millions of dollars now. She owns over 100 countries. คนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นโค้ชก็คือสอนนะคะเขาทำงานได้75,000 เหรียญต่อเดือนนะคะตอนนี้หมายถึงตอนที่เขาทำวิดีโอเนี่ยเขามีเงินเป็นล้านนี่ก็คือวิธีที่การดึงดูดเงินอย่างถูกวิธีนะถ้าเราทำเนี่ยมันก็จะได้ผลค่ะถ้าเราทำอย่างถูกต้องนะซึ่งอันนี้ถ้าใครไปทำนะคะชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดดนะคะตอนนี้แอดเห็นแล้วนะคะแอดถึงได้แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนที่พิเศษนะคะติดตามแอดแล้วก็มีการตื่นรู้เราได้เรียนรู้เราก็ร่ำรวยนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะ When she was working for Chevron for $75,000 a year. She's worth millions of dollars now. She owns over 100 companies, pardon me, not countries, companies. And just taken off like a rocket. But you see, she did this. And she has people do this. You've got to sit down and lay out your financial position in as much detail as you possibly can. What all the debts are, what all the assets are. And then sit down and make a written statement of how you want your finances to be. Now, the first sheet, marked A. The second one is marked B. Now, when you're writing out the statement, how you want your finances to be. อันนี้นะคะอีก2 แผ่นนะคะ2 แผ่นที่2ก็คือแผ่นที่1ก็คือ A แผ่นที่2ก็คือ B คือ 2.1 2.2 นะคะเอาคนละแผ่นเนาะแล้วก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องเงินว่าคุณต้องการว่าจะมีชีวิตยังไงคุณต้องการทำเงินคือมีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เหมือนเดิมค่ะฉันมีความสุขตอนนี้ฉันมีความสุขแล้วก็เริ่มเขียนเนาะนี่ก็คือเดี๋ยวเขาอธิบายนะ Begin there by writing I am so happy and grateful now that ตอนนี้ฉันมีความสุขและซาบซึ้งมากและฉันต้องการมีความเป็นอยู่ยังไงมีเงินมากเท่าไรอะไรเงี้ยนี่ก็คือค่ะ make a detailed written statement describe how you want your finance to be ก็คืออยากมีเงินอยากร่ำรวยมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ And put it in as much detail as possible. How much money do you want to have? What do you want to be worth? You see, I think everybody wants to have time and money freedom. Now, what does that mean? That means that you can do whatever you want, whenever you want. You have time freedom.
Keep in mind, we've all got the same amount of time. We get all there is. They have time freedom. They can go wherever they want, whenever they want. Now, if you're going to have time freedom, you're very likely going to have money freedom. You're never going to have to ask, how much does something cost? You don't have to get up in the morning and go to work because you need the money. You're earning money whether you're working or not. Your passive income should take care of your lifestyle. And you can do this. You can set it up like this. Anyone can. Need the money. You're earning money whether you're working or not. Your passive income คือการที่เราเขียนนะคะมันพลังงานมันจะมีนะทีนี้แล้วเราไปอ่านทุกวันเราท่องทุกวันเนี่ยมันจะมีคือทางจักรวาลเนี่ยจะส่งมานะคะอย่างแอดเนี่ยสามีนะคะสามีคือแอดแนะนำให้สามีเขียนเขามีสุขภาพดีเขามีสุขภาพดีขึ้นเขาก็อ่านทุกวันนะคะคือเขาเขียนของเขานะคะแอดก็ไม่ได้จำไอ้คำพูดที่แท้จริงนะคะแต่เขาอ่านทุกวันนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนคือปลายปีที่แล้วเนาะกลางปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มทีนี้เหมือนกับว่าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอันนี้จักรวาลก็จะส่งมานะคะลูกชายก็แนะนำมาว่าให้ไปสปาไปดีท็อกซ์นะคะแล้วก็กินอาหารที่เขาไม่แพ้เขาก็ตรวจเลือดแล้วก็เขาก็รู้ว่าเขากินอาหารอะไรบ้างที่ไม่แพ้นะคะที่ไม่เซนซิทีฟทำให้เขาบวมเสร็จแล้วคือเหมือนกับว่าจักรวาลเนี่ยจะส่งอะไรมาแบบทางอ้อมนะคะให้เขาปฏิบัติตัวที่ทำให้เขามีเป้าหมายที่เหมือนกับว่าเขารักษาที่ต้นตอนะคะต้นตอก็คือว่าการกินอาหารแล้วก็ดีท็อกซ์อาจจะเป็นโลหะในร่างกายหรือไม่เชื้อโรคอะไรคือหมอที่ไปเนี่ยดีท็อกซ์เนี่ยเขาก็ดีมากนะคะเขาก็แนะนำดีมากซึ่งมีที่สปาเนี่ยมีเทสลาคอยด้วยนะคะคือเหมือนกับว่าเขาได้เพิ่มประจุไฟฟ้าในตัวเขาด้วยซึ่งเซลล์ในแต่ละเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเนาะซึ่งถ้าเกิดเรามีประจุไฟฟ้าน้อยลงร่างกายเราก็ไม่สมบูรณ์ซึ่งตอนนี้สามีก็ไปอาทิตย์ละครั้งเนาะซึ่งเหมือนกับว่าคือจักรวาลเนี่ยเหมือนกับว่าจะส่งอะไรมาแบบตามลำดับเนาะซึ่งแอดขายบ้านแล้วก็ไม่มีก็ได้เงินมาจากการขายบ้านซึ่งเราก็ไม่ต้องเสียค่าบ้านทุกวันเนาะซึ่งมันก็ปวดหัวนะคือกังวลเรื่องเงินอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สบายนะคะเพราะว่ากังวลเรื่องเงินแทนที่เราจะกังวลเรื่องเงินนะคะเรามาคิดจินตนาการว่าเรามีเงินดีกว่าแอนก็เลยขายบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่กังวลแล้วตอนนี้เราก็จินตนาการว่าเรามีมากขึ้นอันนี้ก็คือความสุขนะคะอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ไม่เจ็บป่วยแล้วความสุขอีกขั้นหนึ่งก็มามันก็จะมาแบบเรื่อยๆอันนี้นะคะแอดก็เล่าให้ฟังนะคะถ้าใครอยากนำไปทำก็ได้เนาะโอเคค่ะแอดก็เดี๋ยวเล่าแล้วก็มาดูต่อเนาะ should take care of your lifestyle. And you can do this. You can set it up like this. Anyone can. It's just that most don't. 1% of the population earns 96% of all the money that's being earned. It's so much out of balance, it's almost ridiculous. I want you to make a written statement. I am so happy and grateful now then, and describe your finances in as much detail as you possibly can. Now we're ready for the third step, and it's a rather interesting step. I want you to write and sign and then read the following commitment every day for the next 90 days. Now, I told you this is a little different, but you're going to program your mind. เขียนแล้วก็อ่านติดกันทุกวันนะคะทุกวันเป็นระยะเวลา90วันหรือจะอ่านนานกว่านั้นก็ได้แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยต้องอ่าน90วันนะคะ My signature represents my อันนี้นะคะคุณก็ตั้งโปรแกรมของคุณนะคะแล้วก็เขียนแล้วก็เซ็นชื่อนะคะลายเซ็นของฉันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่เพิกถอนไม่ได้คือจะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วเราก็ทำตามแบบนั้นทุกวันเนาะอันนี้ก็คือ
เราเหมือนเซ็นสัญญาให้กับตัวเองเนี่ยว่าเราจะทำแบบนี้เนาะ irrevocable commitment to view this program, to นี่แหละดูโปรแกรมนี้แล้วก็อ่านข้อความนี้ทุกวัน90 วันนะคะตามเพื่อที่เราเปลี่ยนทัศนคตินะคะเพราะว่าทัศนคติเดิมเนี่ยต้องเอาออกไปแล้วก็เอาทัศนคติใหม่เข้ามาในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ read these positive statements to make a paradigm shift every day for the next 90 days. Write that in present tense and then sign it. Now, what do you do with it? Here you've got a commitment. You're going to read these positive statements every day. You're going to study this paradigm shift program. You've signed it, and you're going to do this for 90 days. Now I'm going to suggest that you take the A's. Remember that on number 1, the A sheet was how you're living now. All the negatives, everything written into it, and burn them. Take both of them and burn them. Your present financial position and the way you're living. You've got it all written out. You understand it. อันนี้นะคะทำพิธีนะคะทำเหมือนกับว่าเราทำพิธีเผากระดาษแผ่นที่1.1 เนาะเอาไปเผาแล้วก็2.1เนี่ยเอาไปเผาแผ่นที่ 1A เนี่ยไปเผานะคะคือแอดก็ว่า 1.1 แล้วก็ 2.1 เนาะซึ่งเป็น2A นั่นแหละเอาไปเผาแล้วก็B ทั้ง2อันเนี่ยตัว B เนาะทั้ง2แผ่นเราก็เก็บไว้อ่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เกี่ยวกับการเป็นอยู่ You know exactly where you are. And then take the B lists and start to read them. And read them over and over and over again. You know, Goethe, the great German philosopher who's really influenced the thinking of the Western world, he said, before you can do something, you first must be it. See, everything that happens outside has got to happen inside first. Now let's review what we've done. We've gained an understanding that we are literally programmed. We're programmed genetically and environmentally. We've taken a look at our life the way it is. We've decided that we are going to be in the winning category of people. We are going to be very selective about the people that we spend our time with. We're not going to spend a lot of time with people that we don't enjoy and that don't enjoy us. So that even we're not thinking we get the very best thinking coming into our mind. We're going to sit down and write out our lifestyle the way it is now. All the negative aspects mixed in. Health, wealth, relationships, everything. And then we're going to take another sheet, the B sheet, very best thinking coming into our mind. We're going to sit down and write out our lifestyle the way it is now. All the negative aspects mixed in. Health, wealth, relationships, everything. And then we're going to take another sheet, the B sheet, and we're going to put on there exactly how we want to live. And we're going to write it out. I am so happy and grateful now that. We're going to do that with our finances. We're going to write out where we are at financially, and we're going to write out where we want to be. Now, burn the A list. Burn it. It's symbolic. Literally burn it and let it go away. And then start reading the positive statement about how you're going to live and your finances. Read it over and over and over again. You're going to find it'll work like clockwork. Stay tuned in and learn more on the paradigm shift of how to take control over your life. Spot Prime. Thank you.